Sobat, kali ini aku mau bikin slime. Yang metalik itu seperti ini ya. Ini masih agak lengket, soalnya baru jadi komik. Maaf, itu sepupu saya menjatuhkan komik. Ya, masih lengket banget soalnya tadi kebanyakan hand bodinya ya. Jadi kita langsung mulai saja ya. Skip watching. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem, ini clear glue, body lotion, slime activator. Ini slime activatornya aku buat sendiri ya. Let's get started. Pertama kita memasukkan lemnya di wadah. Aku makainya sedikit aja. Aku nggak bisa jalan. Nggak bisa gitu. Oh iya, bahan yang ketiga, kalian bisa pakai lumayan spidolnya, Reva. Nah, ini dia. Ini pakai ini spidol ya. Sebenarnya ini spidol warna silver. Nah, baru tuh yang kedua, kalian bisa memasukkan body lotion sedikit aja, sedikit banget. Nah, segini sudah cukup. Ini memang termasuk paling sedikit. Lalu kalian bisa memasukkan ini ya, silver marker atau spiral marker. Reva tuh dibagi papan banyak mimpi aneh-aneh, tapi nggak pernah Reva ceritakan ke siapa. Kenapa? Hah? Kenapa memang? Ya, Cuma mana kita tambah lagi. Ih, pakai lengket segala di jari. Nah, pokoknya kasih terus sampai dia jadi metalik slime. Kasih terus pokoknya sampai dia jadi metalik slime. Ya, ini sudah agak metalik gitu. Memang kalau di layar di kamera nggak kelihatan, tapi ini sudah metalik banget ya. Sekarang kita kasih slime activatornya. Kita kasih slime activatornya, kita tuang. Kita cukupnya ya.